Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔni bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ɛn nɛr malä ca ndaar wëë kä nɛy diaal tin kɔn ba guiy kä ba liŋ kɛ jɛn wä kiɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ go̱rä ba raar kɔ ba ɛn nöŋ lärä kɛn Puɔt TV la yɛn liŋ thi̱n kɛ thok nɛn ti naath. Nɛrɛ nɛy diaal kɔn ba ŋä guiy gua̱a̱th ma kä liɛm yɛn diaal kɔ bia ŋä lo̱k kɔ bia lɛr ti bia kɛ cia kä nɛ kɔn kɔ bikɛ tekɛ liɛŋ kɛ thok nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lärä nhiam ɛn go̱rä wä ba lar kɔn ɛn walɛ tɔ̱ kɛ ko̱r da̱r rɛw ti ca pɛn rɛy dhɔaran kä South Sudan ce̱tkɛ bä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä rɛy rööl. Mun South Sudan kɛɛliw tɛɛr rɛy ko̱r ala wä ci ko̱r ci rɔm dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Paloc kua ji̱ kɛ ti kɔn ɛn tɛɛr kɛ ko̱r kɛ kɛ ŋän. Kä nɛy ni ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn ɛ go̱r dee ɣöö ko̱r nan ci tuɔɔk kä Paloc ɛn walɛ ko̱r ŋa̱a̱ni. Bakɛ jɛ luɔc yɛ mi wɛ wä tekɛ jɔw mi bakɛ liŋ thi̱n kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ko̱r nan ci tuɔɔk kui̱ gɛl a ciɛl kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ White Army. Kɛn dee dee in kula dee kumɛ SPLA ala ɣöö jɛn kɛ kɛn kɔn go̱r ɛ bä ruac thi̱n ɛ täämɛ min dɔ̱ŋ min nhiam ɛ lär nan bia liŋ ɛn ɣöö ɛn ruɔ̱n wani kɛ thaak mi ciɛ kɛ thaak bärɔw. Mi luni ɣöö ci ko̱r cɛ nyieny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Paloc ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Matar ko̱r ɛmɔ jɛn ka̱n ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱n di ca mac ca yɔt ɛ kɛn kä Paloc cɛ nyieny kɛ thaak ni da̱ŋ rɛw. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ nöŋ a ji̱ ja̱a̱th ni gieen i̱ ɣöö jɛn kuec kɛ jɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱n di ca mac ca yɔt mi wɛ wä tuɔɔn ɣöö jɛn ba tekɛ ŋäc mi bi tuɔɔk thi̱n. Kɛ jɛn kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö na bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bakɛ jɛ la̱r yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɔn ɛ go̱r kɛ jɛn na ba ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi kɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛ ji̱ North Sudan. Ciɛ mi dɔ̱ŋ a kɛn nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ ji̱ wec kärɔɔdiɛn ɛ tin ci tekɛ mac kɛlɛ jɛn bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ba jɛ la̱r yɛ. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wa̱a̱ ruɔ̱n ɛ la ɣöö ko̱r mi tekɛ thaak ni da̱ŋ rɛw kä ca jɛ lar ɣöö ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Roma kä Matar. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Paloc kua jɛ lɛ kui̱ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ŋuɔ̱t ɛ still kɛ nɛy ti kɔn ɛ nööŋ kɛ nɛy ŋɔaani kɛn ŋuɔ̱t kɛ la ɣöö ka go̱rädiɛn mi wɛ wä tekɛ thok mi wa luɔyɛ kɛn. Bakɛ luny raar kä ba jɛ lar yɛn ɣöö jɛn min ci tuɔɔk kä Paloc ɛ leŋ ɔ mi ci a pɛn kä nɛy tin kɔn ɛ ci gaak kä ɛ gaak ŋuɔ̱t kä min ci tuɔɔk rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ kä Paloc. Min dɔ̱ŋdiɛn ko̱r nan in cia liŋ ɛn ɣöö ci tuɔɔk rɔn wani ɛ ko̱r nan te kamä gan tin kɔn in cɔal kɛ dee in bo̱r kɛnɛ nɛy tin kɔn in kual cɔl ɛ dee in car in jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col. Ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nathɛr kɛ gaat Wulaŋ kɛ gaat tin tɔt tin kɔn in ci jiɛn dhɔr mi cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County tin kɔn in kula jiɛɛr an kɛ ji̱ Wulaŋ kɔn ji̱ Nyirol ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ Kiɛɛr kä te tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ rɛy Lɔɔkä mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ Lɔw tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo West tin kɔn in te kui̱ yiëër. Ɛ mi luni ɣöö kɛn cikɛ tekɛ ko̱r mi ca tɛɛr ɛ kɛn kä ko̱r ɛmɔ cɛ la ko̱r mi ci di̱t ɛmani mi cɛ rɛ kɛn täämɛ jathin. Nɛy diaal ɛ kɔn cia nɛy yɔ̱t kä kä cia message ni cia kɛ thiec ni mɛ wä run kɛ go̱r yɛn ɛ ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ ŋot ɛ still thim bä lar yɛ kɛ report mi pul kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kɛ ko̱r cɛ röm kɛ ko̱r ɛ wä run. Ko̱r ɛ wä run cakɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ dee in bo̱r ca naath ca kɛ lɛk jɔɔk kɛn kän täämɛ te ruac thokdan ɛ ka ko̱r. Mi luni ɣöö jɛn report mi la pul report bɛ bä raar run cɛ bä raar ɛn täämɛ. Ɛmɛ bä lar yɛ ɣöö kɔn diaal go̱r nɛ kɛ ɣöö jɛn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa li̱eŋ mi ca pɛn kä ko̱r in ci tuɔɔk. Thilɛ mɛ bä ka̱m yɛn täämɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ lär ɛmɔ a wä kä yɛn diaal. Min bä lar yɛ ɣöö jathin in ko̱r in täämɛ te ruac thokdan ɛ ka thi̱n ka ko̱r ɛn dee in bo̱r kɛnɛ jɛn dee in car ŋot ɛ la ɣöö kän ko̱r kɛn in däk piny kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan pay wä. Cɛ ruac kɛn in kɔn te waŋ ko̱r kä kɛn jɔc jɛ ɣöö jɛn kan in niɛn thi̱n liɛŋä kä mäni mä yɛ ɣöö wiee kɛ li̱em nɛ mäni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö liɛŋä kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö jɛn bi na bikɛ bä raar kɛ report mi pul mi ca liŋ ɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kɛ kui̱ kɛ kɛn pua̱nykiɛn banɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛ gɔaa ɣöö jɛn mi lɛ rɔɔdɛ liɛŋ ɣöö ɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi nan in go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn nɛy tin naath tin kɔn go̱o̱r yɛn ɛ gua̱a̱th mɛ kä bia tekɛ li̱eŋ ɛ täämɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ jiɛn ɛ ci jiɛn kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel wädɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ South Sudan kɛ kui̱ kä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia kɛ kui̱ kä go̱o̱rɛ jɛ derɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Ethiopia derɛ kä wä moc kɛ yio̱w ciɛ derɛ kä wä kɔ. Jɛn ruac ɛnan wëë kɛ jɛ wëë kɛ la ɣöö naŋ ɛn report lar jɛ ko̱r mɛ min tɛɛr kɛ jɛ dee in bo̱r thil gua̱a̱th mi jɛ kɛ support in jɛ kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kual cɔl i̱ kui̱ bunyä. Ci kuäär in cɔal i̱ Doctor Abiy cɛ wä loc bä la ɣöö guiy nan ca guiy ni jɛ. Kän duun Bol Mel ëëdan ëë lätdä kän ɛ wax min bä kulɛ lar yɛ yɛn i̱ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɛkɛ jɔw mi cia liŋ kä nyaadun ni Rose Nyalel Kac kɛ gua̱a̱th in duŋ ti nan cin wä ɛ ci wä. Ɛn ɣöö lärɛ yɛ message ɛn ɣöö yɛn i̱ tin kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r kä social media. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel dee nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi lät kɛ ko̱r Bol Mel ca sanction ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn thilɛ gua̱a̱m derɛ move thi̱n. Kä derɛ cop thi̱n kɛ kui̱ kä ti kɔn lar kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lär ma wek kä nɛy ti kɔn te kä Ethiopia ɣöö bia buɔ̱m ɛ tet kɛ kui̱ mi ko̱o̱run kɛ ɣöö yɛn bia luäk kɛ ɣöö ɛn mi ci wee bee. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn diaal bia te cuŋä thi̱n kä bia jɛ ŋa̱c bia report mi puɔl bia jɛ sop gua̱a̱r te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Ethiopia tha̱a̱ŋkun kɛ buny kä tha̱a̱ŋkun kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Yɛn ji̱ South Sudan ti te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia bia buɔ̱m a tet kɛ kui̱ report ni ti kɔn lat kɛ kɛn. Cäŋ ni ɛn pan mi cia bä raar cia nɛmɛ cia jɛ condemn kä cia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Derɛ tuɔɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ rɔɔdɛ jiɛ riɛkdɛ mɛn an ro̱ŋ kɛ jɛ koc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ca wi̱c jɛn ca jɛ luɔc jɛ ɛn gua̱a̱th mi cɛ mup thi̱n. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk mɛ bɛ lat kɔ ca ŋa̱c ɣöö ko̱r South Sudan tɛt tetdɛ. Derɛ a gɔaa ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ gua̱th ɛmɔ tin kɔn in cɛ jɔɔc thi̱n derɛ jɛ report gua̱thni diaal. A jɔw ma wëë kä yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th ma ɛn gua̱a̱th mi cia wur ɛmɛ cia liŋ thi̱n kɛ movement ni kɛ ti kɔn in lätdɛ. Kɛ kui̱ kɔ lätdɛ plan kɛ kui̱ kɔ ba cap in kɔn in cɔal kɛ cap Jinub Sudan bɛ känä kɛ go̱r kuäär dɛ mi nan tɛth thi̱n kuanɛ jɛ report gua̱thni diaal kä cuarɛ dual. Yɛn nɛy tin diaal kɔn thömnɛ tëkdan kɔn nɛy tin